Ma come sta bello? Oh a Eddie, pensiamo a Eddie, a Eddie Eddie udissab Ma ho visto che era bella Oh Claudio, ma se ne vai Mi? Ma si, come un buono su Come un buono su, tu fighi da merda E' la tua cosa Corvo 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 Spicca il volo Ma è da Ma è da Ma è il soppa Ma è il soppa Pisa